Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, puja beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka lheueh neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang leubeh rayeuk, dan lôn tuan rasa hana lé nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan dan keuseuhatan. Bak uroe nyoe barô tateupeue nikmat-nikmat nyan meuhai yum. Salah satu contoh nikmat sehat nyang kaya-kaya di Jungka Gajah. Keunong peunyakét han puléh inoe payah peuplueng u Banda. Han puléh di Banda payah peuplueng u Medan. Han puléh di Medan payah lingkeue laôt u Malaya. Troh keudeh abéh péng 300 juta lôk lam keurenda woe lom u Aceh Utara. Ternyata mahal harga nikmat sehat. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat droeneuh nyan, tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, gurée geutanyoe bersama sebagai Ketua MPU Abati nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abati abiya sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik nyang na di Keudè Jeumpa Gajah beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggota, yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku-teungku Haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada syedara-syedara lôn tuan ban bandum, aduen adoe lôn tuan, ureuëng syiek lôn tuan nyang agam nyang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana bunoe sebenarnya peue nyang ka lheueh geusampaikan lé Abati cit ka leungkap that-that, tinggai doa sagai bak lôn. Ya. Nyang tujuan mandum ittaqillah, geutanyoe taqarrubun nafsi ilallah, peue nyang tapeugét nyan untuk jalan tapeutroe droe kepada Allah. Tapi hadirin yang berbahagia, juga Abati bunoe na geusampaikan bagaimana perjuangan Rasulullah sampai bak hijrah Nabi, walaupun droeneuh na nyang hana deungoe, lôn tutoe jak hana deungoe. Nah, sebenarnya ka leungkap, tapi malam nyoe lôn tuan peugah cit biôk sapat mengenai tentang kelahiran Nabi, nyoe tentang peue nyang teungoh tapeulaku lé geutanyoe. Sehingga na lôn tuan deungoe, bunoe di meunasah geusampaikan lé ureuëng tuha bak lôn, Maulud inoe di Jeumpa Gajah ka lhée buleuen ka likot. Maulud. Malam nyoe peugét dakwah bak preh sidroe teungku di Tualang tu. Bah hana kumoh saboh manok hana jadi suboh. Bak preh-preh kumoh manok agam nyang saboh sampai suboh-suboh hana seumayang. Kadang si manok-manok Australia pun ni kumoh. Maka malam nyoe peue nyang tapeulaku nyoe, ci deungoe, beda Maulud geutanyoe di Aceh ngon di luwa Aceh. Nyoe nyang membedakan tanyoe ngon ureuëng di luwa Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang na di luwa Aceh, 12 Rabiul Awal sagai khauri Maulud, habéh nyan ka abéh. Ya, meunyoe di Jawa, meunyoe tajak u Jawa geuh, asai geutamong dekat Sumatera Utara, Medan, nyan watée Maulud peuteubiet kueh ngon beulukat, na peuteubiet beulukat meudua boh nyan lagée ureuëng peuduek ikeue linto keunan, nyang that-that bendera nyan. Ha, kan meurubeng geuh. Na peuteubiet nyan meulhée boh peuet boh nyan ka rayeuk that Maulud Akbar ini berarti. Meunyoe di Aceh, meu akbir hana pakai. Geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe hana reubah leumo, hana meusaneut, hana reubah kaméng, meunyoe hana tapeuduek teubiet idang beuraya, sang hana sah Maulud. Nyoe duek ureuëng Aceh antusias keu Maulud. Sampai geutanyoe 4 buleuen tapeugét Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Pakon sampai 4 buleuen? Na tadeungoe-deungoe ceurita bak gurée-gurée jameun teuntang Maulud nyoe jameun na khilafiah. Kon khilafiah antara bid'ah ngon sunat, kon. Khilafiah ulama jameun teuntang Maulud bak lahé Nabi. Na peundapat nyang peugah lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah 12 Rabiul Akhir. Na cit nyang beupeundapat lahé Nabi 12 Jumadil Awal, na nyang peugah bak 12 Jumadil Akhir. Sehingga ureuëng awai bék karu-karu geupeuduek nyoe ban 4 buleuen, pane karu lom. Hana keunong bak 12 Rabiul Awal, keunong 12 Rabiul Akhir. Hana Jumadil Awal, keunong Jumadil Akhir. Nyan bak ureuëng awai hana karu-karu. Nyan bak. Geutanyoe kon meudawa uroe nyoe bak jeuet ngon han jeuet teuka. Nyan na peugah han jeuet Maulud. Uroe nyoe ka lahé lom nyang han jeuet Maulud di Aceh. Padahai tanyoe meunan tu. Tanyoe ureuëng Aceh beumeupeurinsi. Ureuëng Aceh uroe nyoe prinsip ka leumoh that. Geutanyoe cit teukalon ju, tanyoe uroe nyoe ulama-ulama Aceh, Abu Tu di Blang Dadi, ka tuha lam dayah, na ureuëng peugah, umu Tu rab 100 geupeugah. Na nyang peugah 80, na nyang peugah 100 leubeh umu Tu. Nyan, na khilafiah bak masalah nyan ureuëng peugah. Meunyoe 100 thon umu Tu ngieng di Blang Dadi, ci neubayang ju meusti na riak beuet 30 thon. 30 thon, maka 70 thon lam dayah. Takheun takoh hanjeuet lom na umu 70 thon, ureueng jih manyak hana riak lom. Ha, 70 bèk dua, 70, 60 thon lam dayah ka tu geukhanduri mulod. Ma 60 thon khanduri mulod. Di Blang Bladé khanduri mulod, di Paya Pasi khanduri mulod, teumpat di bak Abu Paloh Bantar Gadeng khanduri mulod, Abati Babah Buloh khanduri mulod, di bak Ayah Min Cot Krueng khanduri mulod, Abu Kuta Krueng khanduri mulod. Trok ureueng lawét nyoe na jangkot saboh reugah ma anggok-anggok ka hana mulod ma. Tanyoe nyang gura geutanyoe ata seutôt nyan, nyata nyang ka muploh thon hana seutôt, nyata barô tanoh nyang seutôt. Bèk trok keunan lé bangai. Geutanyoe tajak bak khanduri gob, cit deungon cara jak bak khanduri lôn bunoe teuh. Jadi jak bak khanduri gob, bai beuet sikaméng, nyan tugaih tanyoe kan, bèk jak tanyong gob magun. Bèk jak tanyong na neuboh bawang, na neuboh campli, na neuboh kunyét. Keupeue tugaih nyan? Tugaih tanyoe trok keunan hak babah uet. Eh, tangot, tangot, hai tangot, ya, lét ma tu. Dia meunan bahasa pedih. Rata tadi. Ya. Ata ka lheueh geutagun lé Tumin. Ata ka lheueh geutagun lé Abu Paloh Gadeng. Ata geutagun lé Ayah Min Cot Krueng, ka pajoh ujong nyan lé. Bèk tanyong-tanyong lé, jak protes nyan diboh bawang, buet protes. Ha, tanyoe siboh reutiek geumpeuen tu. Buet tanyong sikaméng gob magun. Nyan, meunan, ka? Nyan, na jeulaih, ka? Ka, ka dia awak, ka? Nyan, meunan di dakwah mulod. Bukan, aci deungon lôn peugah bacut. Jadi, tanyoe tapeugét mulod, tapeugét khanduri mulod nyoe sampoe 4 buleuen. Tapeugét mulod keupeue? Keupeue tapeugét mulod sabe-sabe? Untuk tabuktikan bahwa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Ya, keupeue teuma cinta kepada Nabi? Na janji Nabi keu tanyoe, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyang cinta keu lôn dalam syeuruga. Dan syeuruga itu harapan nyang mandum. Nan deungoe? Nyang na aneuk miet neupeuseunak. Nyang seungab ngon dat neubri dot. Nyang seungab ngon di neubri di. Nyang watèe neubri dot ngon neubri di, hai tem seungab, neucok neubri duek. Ha? Pane maté, mana kalau kampung neubri duek aneuk nyang maté. Aci di mana? Kai. Nyoe golom gop pah di nan, apa ada dawa. Syeuruga harapan geutanyoe mandum. Nyan syeuruga nyan meulayeue ureueng malém trok bak ureueng bangsat, nyan harapan. Meusé na ureueng di Duta Gajah geuseumayang hantom, geupuasa hantom, geuboh jakeuet hantom, ka tanyong bangai, droeneuh watèe maté teungoh peuta, droeneuh peulop nuraka, peulop syeuruga. Syeuruga beutôi. Mandum ureueng peureulèe keu syeuruga. Saban lagèe maté, mandum ureueng yo keu maté. Na teungku kan, na teungku geupeugah, "Hana peue yo neukeu maté, bèk yo neukeu maté, nyang yo geutanyoe proses, lheueh maté." Ban geupeugah bèk yo keu maté, tapi yo. Ureueng pungo yo keu maté. Ureueng pungo pakon hidang bak teungoh jalan. Yo, ipot meudoh maté. Meunyoe meunan syeuruga mandum harapan geutanyoe beutamong syeuruga. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, meunyoe ka cinta keu lôn, kah ngon lôn lam syeuruga. Maka tapeugöt cit cinta keupada Nabi, tapeugöt khanduri maulud. Tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Ya, ni. Na cinta nyang leubeh peunteng. Jadi, cinta keu Nabi bèk hanya ngon khanduri maulud, bèk ngon meuseulaweuet mantong, bèk ngon peubuet syariat Nabi mantong, bèk hanya taseubut-seubut nan Nabi mantong, tapi na cinta nyang leubeh peunteng lom. Cinta geutanyoe keupada Nabi nyang leubeh peunteng tabeudôh tajak tajak seutôt Nabi. Ya, nyang beutôi. Jadi, bèk sampai cinta bertepuk sebelah tangan. Na doa cinta bertepuk sebelah tangan. Lagèe cinta aneuk muda nyoe bak HP nyoe. Teuka gambar cewek lagak-lagak di dalam. Nyang gura tanyoe ka pungo di cewek nyan, cewek nyan teuka di nyoe. Itanyoe meumandang ka lek-lek mantong, sai di gambar dicap lek, lek, lek. Iji lek droe, itanyoe di nyoe. Ha. Jadi meunyoe ka cinta meunoe, ka mudah tajak keu situ. Ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu." Tapi na deungoe tulông, Pak penyanyi, tengok baik tu. "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nah, ini meunyoe ka cinta, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa," maté itu, "dan berpisah raga," tinggai raga-raga. Maksud tanyoe tamuka eungkôt, jatuh cinta keu sidroe inong, ka teumpom raga eungkôt nyang geutanyoe jih. Jadi cinta geutanyoe keu Nabi pun lagèe nyan. Beutaseumpom raga-raga, tajak seutôt Nabi. Pat Nabi tanyoe? Di Madiun ni lalu. Nabi toh lom dah. Nabi di Madinah, tabeudôh tajak keudéh u haji, ngat tateumeung saweue keu kubu Nabi. Nabi na neupeugah lom bak tanyoe. Meunyoe kon jeuet ada nyang bak bati keu malam nyoe adak seumeubeuet, seumeubeuet keu kamus soe. Cakah nyan moh lé jinguk lé lam kamus. Ya bati lé woe-woe ureueng hana moh jinguk. Ya ka salah-salah tu jadi lé tadi nyoe. Ka. Nah, ini gurèe nyoe mandum gurèe lôn tuan. Ya ka. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jisaweue lôn, jiziarah lôn, kheun Nabi. Ba'da mauti, watèe lheueh wafeuet lôn. Faka'annama zarani fi hayati, saban lagèe ka jisaweue lôn yoh udép lôn. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, tasaweue Nabi lagèe ka tasaweue Nabi yoh udép. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka jisaweue lôn, kheun Nabi, nyan faqad. Jadi, faqad nyoe bahasa ureueng beuet tahkek, pasti. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh baginya, bagi ureueng nyang saweue lôn nyan, wajabat, wajéb ateueh lôn syafaati, syafaat lôn keu jih. Wajéb geubri syafaat lé geutanyoe lé Nabi, meunyoe ka lheueh tasaweue na, jak saweue Nabi. Jadi beudôh jak u haji. Nyan, tajak u haji uroe nyoe. Ongkoh jak u haji 2006 lôn tuan pasoe jameun 20 juta 500. 20 juta 500, ka iteubiet nomor porsi, tapreh pajan lihôi. Uroe nyoe lé 25, uroe nyoe ka lheueh jak pasoe lom, han pi jak lé lôn. Jipeugah ka lheueh jak sigoe, yue preh 10 thon barô jeuet pasoe, yue preh lom keu 20 thon, sama dengan 30 thon yue preh lom. Lôn peugah bak ureueng nyan, meunyoe 30 thon ka yue preh, duek umu lôn, keu tanoh suci, tanoh mirah, han trok lé kuliah. Cok péng-péng kuliah. Ka 25 juta meusi uroe nyoe, 25 juta. Nyan taeu teuh geutanyoe nyang na di Jungka Gajah. Ureueng Jungka Gajah nyoe lôn tuan rasa meunyoe 25 juta, taeu di keudè rata-rata mampu jak haji. Tapi cit kalon, lôn tuan yakin 100%, 100% lôn tuan yakin, ureueng nyang na di Jungka Gajah.